Ja siin on ka meie kolmas asi, mis me saime. Vähemalt kolmas. Nii palju, kui ta siin osadena vähemalt lahti on. Nii, tegemist on siis arvutiga. Peale oli kirjutatud Intel Pentium 4. Aga tegelikult on mingi AMD socket 462. Nagu näete, siia on kirjutatud Intel Pentium 4. Ja siia selle peale ka. Nii palju kui te näete siit lugeda, nagu nii ei näe. Vähemalt on suhteliselt puhas. Ja küljepaneelidki olid olemas. Nii. Siis oli meil 256 megabaiti RAMi kokku. Siis oli CD lugeja. Järgmis arvutis. Juba teises arvutis, aga see ei ole see üldse. Siis oli ka floppy. CD lugeja on siin. Mis on natukene must CD lugeja, näed selles arvutis juba. Kõvaketas on. Ja kõvaketas on ka seal peal. 20,5 gigabaiti umbes. Operatsioonisüsteem oli puudu. Protsessori jahutus. See on ilus väike nunni. Nii, ja siin on emaplaat. Jah. Tuleb välja, et see ei olegi see originaal emaplaat, mis pidi seal olema. Ja siin on meie AMD protsessor. Aastast 2001, nagu ka suurem osa teisi asju siin sees. Välja arvatud. Ja siis on veel faks ka. Aastast 95 lausa. No on eriti huvitav. 95. Aga jah. No nii, see on ka kõik. Selle arvuti kohta, ega siin suurt midagi ei olegi rääkida. Veel mitte. Vaatame, milline operatsioonisüsteem või kas üldse on olemas selle kõvakette peal, mis siin oli. Ja puudus oli see, et toiteblokki on taga. Kõik praeguseks.